Masih tunggila kendang ngaé melah. To ané besuk, idup nganggo sarira, to ané mangan, to ané ngrandang bani. Liak ané demen nyakit-nyakit. Di rurung gumuk di pamangon, di liu masih. Sing ada masih bani mai, Dén. Kéwala antos nah. Ané dadi bangkal di samping dajan Pura Dalem Penataran. Ngajak ada celuluk. Antosang mijahang. Wadah ngejepang pang tawang dija lakuna. Kal tututang. Dija ya saget ada pangutang meja. Bumi kubur. Sinah sampun bakal ada deh. Inggih. Mulai. Sing mabetih. Sing ada betih, eh. Sing ada mabetih, liak ka dini. Kénkén ngantos anak luar, anak jojoh kal teka mai. Ané ngundang raga, oi. Ulian lah ajak I Madé Karo sing nyak mai. Dok ketuang. Nih, pemegas. Bumi. Sing ada kesiangan. Sing ada kesiangan apa? Adi jojoh. Oh, ningah gambar itu ningah lain. Mai. Liak di banjar rangon, ah. Mai. Dua bidang bakal ketambut itu. Tanggal hati-hati makin. Gumi gerubuk. Ané ngadep pangliakan sing tanggung-tanggung. Kénkén jani nak sakit naé. Ada kena bebai. Bebainé disatak, matin lemoné disatak, idih kan. Ané ngadep bebai nu sing nu. Tiang ajak bernamé, tiang kan tujuan tiang, gitu. Ané madan, makan itu tiang sing nak bernamé. Pang Ida Dané mungkin bénten balian gitu, kadén nasi balian dong. Dasaré itu. Yang tadi ngadep bebai dah. Bebai ini kain. Di seman Madura kayak bebai dah. Sing kain keciwa ke kuning. Yang aja mau seko. Dadi asun titiang sing ngelah, ané madan arta brana pipih. Kéwala titiang sing nyak maseka wadah. Disatak matene. Jani bagian itu tadi. Kéwala ané sakit depan bebaéné, nu, segar kayane. Tuh mara disatak. Mara disatak. Ada né ané 1 M kurang lebih. Nu dalam penanganan niki. Tiang lagi mampir 1 juta. Doané ini penyakit 1 juta. Karena mati dia bisa. Kan gitu yang kalian. Hati-hati, ada né kena bebai sing segar-segar. Ada né kena bebai sing segar-segar. Mai. Ini kurang lebih waktu pada paman di siang ini. Pang sing ada tadi ada kerauhan. Bani mungkin siang. Ada né teman kerauhan. Nah, ada ceciré sing makejang itu. Kena ban bapa. Sing ané mula sekat kerauhan. Sing ané mula ané madan pangliak ané dadi. Sing ané madan apa adané bebai déwa. Waduh, dong. Ané paling berbahaya ané ngelah pangliak ané dadi. Yén cara pidan. Tiang berselikur tiban ngundang di tahun 2000. Nyalanin gaéné. Sing ja Sekalian. Sakondén yén bapa bakal ngupadang né. Kéwala duaning Ida sampun napak. Duaning Ida sampun malinggih. Wénten Parhyangan Ida nggih. Lenyah. Sampunang lenyah. Ané dot malih liak ngajana. Tukang gelabah, semua ané dot malih liak. Ngajana di jero anak jawan, ané itu lakon. Ané tukang jalan. Ané orang itu lakon. Nah, ini paling alo, paling alo ini. Sajan pura dalem. Dot malih liak. Lurus, ah. Kéwala yén ada nyén kéngkén-kéngkén, jerit dengan jalan. Nah. Terus ini pada jalan arah, ada yang malih liak itu. Ah, dah jalan. Dengan ini tadi. Ampun kejap-kejap, ampun lewat. Tapi niki jero balian niki gedé-gedé sajan gelem niki. Aduh, nika napi, nika kawin tiga, nika keluar. Amat tuyul né. Amat tuyul né. Kan nyaman kan iki jero balian kan tuyul. Di lembah jeg sing misi gigi. Daging jero balian gigi atrek mangkin ilang. Yén kéné sakit deh. Bin teka lima, bin teka dasa, bin teka dua. Kéto yén ngrahina gumi ini di penepi sirih. Nah, sila genti malu. Pang ya pada, pada apa dan majalan. Sila becik ya. Punapi jantung jero balian niki pun seger nyaman titiang. Seger, sakti baliané. Wau, niki. Ayo, yakin. Niki, niki malih jero balian punapi niki. Inggih, jero balian. Nah, bapa sing ngitung sing aba. Yadiastun sing aba. Sing aba pejati. Sing aba-aba tangkil jak bapa jak tetep ubar. Mangkin tunas sedang jero balian, mangkin kita wénten api Covid mangkin. Loh. Ya, alian-alian ewah jero balian. Nah. Dan gelem. Siang bapa deh. Di antara hidup dan mati ini tentu. Sekan-sekan malu, aduh. Malu. Bapa. Lacur tiang, jero balian, ya balik tiang kan. Tumbén kawan jero balian. Mau mai saja tinggal. Tapi apa jadi? Niki, niki titiang niki madué karma sapunapi. Nah, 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 yén kéné, kami bayar. Niki mangkin bayar, bayar. Pang nyidang ngerancang, lantaran jalan ini para karo, yo, yo. Ini rumah nikah, nikah, ya, mangkin jero balian. Ari sing janda, keturunan kénten. Jero, jero klian. Iya. Harus, harus turun lagi. Iya, iya. Tunas lagi, tunas lagi. Mangga prasida menjutang mriki. Iya, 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 iya. Ambil, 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 ambil. Bikin, bikin. Hancur, hancurkan lagi. Wéh. Nah, yén suba lantas kéné. Wah, bedék. Panjaké dini ada di penepi siring. Liak. Liak ada di dini. Di sedepat sanur, do orang singilan. Di sedepat sanur. Désa adat Sanur, désa adat Intaran, désa adat Penyaringan. Hai, betul kan liak, eh? Nih, nih, pada tahu ini. Kalau ngesah masih di YouTube, sing perlu ngundang ané joh. Mapan ané joh, yén suba lantas ngenah di YouTube ini, di apa aja. Ditu bakal ada saling ngedéng kawisésan. Makanya yén sing andel, do dibanding ngemang nomor telepon, yén sing bisa ngembus pangeliakan, ngembus kebisan anak, uling joh, yadiastun sing tawang. Kéwala yadiastun Madé Karo sing taén ada nak ngunjung, nak sing kéngkén. Yén di Sanur mah, sing ya sadin bisa nah. Kéwala né berat-berat sesaiman, kuda nyelametang gelem. Pan sing kal bani mai. Sodangin jalan. Liak ané ada dini. Di jalan beratap. Ampel raga wai. Uli kaja né. Sorok yang mangkin ngelod-ngelodang. Ada né sing nyak, ada mageruduk. Né sajan liak getap. Cenik nyalin liak jero balian. Ah. Unduk raga wai. Dija kal ngambil mijapang. Masih nyaplis ban munduh né. Pepunduh di makiri pamesuan di Pura Dalem, dauh Pura Dalem pepunduh. Ah. Punduh dini dong kisip, Ben. Cén ja kena kemejahan entut, ah. Cobaan. Yén nyidang sekaa angklung, cobaan. Mirip sing bani nyobaan ané madan. Nah, dong. Dia nyobaan pada apa mirip sing. Apa né Madé Karo dini ngereja. Kusuang, kusuang né ada mangku. Kusuang, kusuang né ada mangku. Ah, nah. Kéwala tiang ngidih. Mémé. Tekén mbok. Bapa. Ajak makejang. Yén saja mula sing bani jani, kéwala bén bani kuang. jebos, malih jebos apisan, mapanci ka sétra. Lihat. Né ada tetelu deh. Bangké matah. Mula ngalih pang maan dini ngaturang ayah. Di Pura Mas Pait. Dong silak-silak. Kita ini emang. Nah, nih, Bang Munduh lihat. Ada nak ngambil ke dalam datar. Jalan gedé ke dia. Enam kilo, 6 kilo. Kau kan di pempat peteluan masih dadi. Antosang di Seman Madura dadi. Di Sétra Madura lakun. Lih, ban itu kan gunungan. Oh. Nah, édé, édé, jani. Yén saja nyén waké. Nyidang kesaktian waké. Bakal nyobaan bangké matah kene. Adi jerih dia. Adi mulai makejang marasara ka Madura. Bang mesan. Yén muni, yén muni ti lalu, Pak. Aku orang nyén kadén dadi balian, taén sing ada ngaku, Pak. Yén walau yén suba, biasa, biasa, liu sing ngaku balian, Pak. Nah, yén mirib sing bani ngalih watang-watang, duados sekaa angklung ajak amonto. Cénang dadi pilih. Duh, telemu lé pusah, aluh banyanan tiang, ya dia gelem. Pasti ya kal mulih. Raris, raris, raris. Nggih, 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 Ida Dané sané ngwikanang mlajah ngaji ugig. Mangkin sampun cihnayang moncén mula kakuatan Ida Dané. Jani bebuktiang, né ada bangké matah telu bakal nuju Sétra Madura. Dija ja kayun Ida Dané ngantosang. Di petuané penggalih Balé Agung, di pempatan dangin pekuan, di pempatan pengamen koni, apa di pemedalan sétra. Terus. Petang kéné. Bumi tumungkung sing tawang tekan. Inggih, inggih, mangkin sampun ya puput niki. Ngluh-ngluh mangkin. Buka mangkin. Sampun, sampun. Nggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, sampun puput lah. Kéngkén puniki galah pamargi. Jalan, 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 jadi teror, teror, teror. Mangdané mriki wénten pamargi medal. Duaning sampun pinaka pamargin layu sareng terus jaga, kadén sing mungkin bareng ngaturang ayah. Ngangin berjalan, ben, jauh ke informasi. Ada yang udah-udah banyak liané. Aduh. Berubah informasi kepada liak yang terhormat. Urung apa adan lo banjar né? Masih nyanan. Urung aja liak, eh. Ngantos bedelon di benang sangit. Tongos sané paling luwung. Nah, nah, nah. Ngoyong, ngoyong, ngoyong ditu sampai Pura Dalem, eh. Ané mula ngomah ditu antos, ané bisa dadi bangkang to nyan. Jani édéng, eh. Oh, ajak liu ajakan, eh. Ané silori alih. Dong alih di muka, rambut kéné, né kedas. Yén ada né ngapang-ngapang majalan to dadi éndah. Pang ada masih satua bin mani. Oh, pegang lewat, eh. Nah, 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 nah. Bang sing né lanang. Ya, ambil kaki. Eh, pegang. Suba mocitra. Ini, Mas. Ini, Mas, kenapa? Oh, di bawah, Mas. Terus. Aman, ya? Sing. Kadang jauh. Boleh wongkon. Jaglon, jaglon, nang, nang, nang. Lo jani kan anu kalah, eh. Yén né Madé Karo nak sing nganggo, mulai taun 2019, kali apa ja kena, eh. Nah, anu bidang-bidang pun dadi, yén suba bisa tasrah, yén dadi, yén pun suba.